piątek, 8 września, w wieku 68 lat, zmarł popularny polski aktor filmowy, teatralny i dubbingowy Paweł Sanakiewicz. Aktor urodził się 3 października 1954 roku w Krakowie. Był absolwentem Państwowej Wyższej Szkoły Teatralnej w Krakowie, którą ukończył w 1978 roku. Aktor występował w krakowskim Teatrze Bagatela, w Teatrze imienia Juliusza Słowackiego w Krakowie, Teatrze imienia Juliusza Osterwy w Lublinie i Teatrze imienia Stefana Żeromskiego w Kielcach. Paweł Sanakiewicz zagrał w popularnych serialach, takich jak Klan, Na Wspólnej czy Złotopolscy. Jako aktor dubbingowy wystąpił w wielu znanych produkcjach, m.in. w filmach Potwory i Spółka, Auta, Rogate Rancho czy Uniwersytet Potworny. Września w wieku 85 lat zmarł polski aktor teatralny, filmowy i telewizyjny Andrzej Wilk. Aktor urodził się 30 stycznia 1943 roku. W 1965 roku ukończył Państwową Wyższą Szkołę Teatralną w Krakowie. Występował w teatrach dramatycznym we Wrocławiu, polskim we Wrocławiu, współczesnym we Wrocławiu, polskim w Poznaniu i w Teatrze Polskim w Podziemiu. Andrzej Wilk zagrał m.in. w filmach Sól Ziemi Czarnej, Skok, Wielki Szu i Zasieki, a także w serialach Przyłbice i Kaptury, Gorący Temat czy Życie jak Poker.